Misa ti barangay Sawatan nga da iti outer barangay ti Bangken Abra. Ket iti kalikagom ti lokal gobyerno babay ni ti RHO may danon ti serbisyo da na iswat dito iti porok kalusugan iti panakinamayat da iti Department of Health, Philippine Dental Association Abra Chapter, PhilHealth ken dumo pa yung stakeholders. Daytoy iti may kalima a porok kalusugan iti Bangged. Dito puro kalusugan ket ti purpose na is madanon mi kumada gitoy ayan ti adadayo nga lugar ti Bangged aglalo dagitoy puro kuno sitios da nga may deliver mi dagitoy ayan ti basic health services nga agapo iti munisipyo. Manipodobi nga ginganatengan at dagiti na ipaya serbisyo para kadakwada. Karaman na ng kundaway ti daytoy di 76 years old ni Lola Jesusa manipod sitio Pugaro. Nabayagin tinaudi ang medical check-up na kaya di dinamuan natin aktibidad. Sana nagpangadwa ang nagturong iti lugar. DJ nga ro, dato'y high blood ko. Na ko nga ro. Agme-maintenance nga mo. So nagkanda kayo Ti, anludipin nga maintenance ko. Yung vitamin. vitamins pa Barang kumigsa basit tao pa eh. Malagsid iti medical check-up na ipayanday ti libreng agas. Idadalan ti laboratory screening, nutrition counseling, cervical cancer screening, ken tinaypayad dental services. Naigadan pa iti selebrasyon ti 52nd Nutrition Month ti Barangay, ano sa dinno. Inbida dagiti chikiting dagiti costumes danat nateng ken paningitag ay tinasustansya amakan. Ginundawain pa iti residente iti paragrehistro iti PhilHealth ken iti yakap program ti gobyerno. Katayaman ko nata ako, nakasali kami. Nabayag na kayat ko natin nang aumot amok mapapana. Dagiti hanga makumay GRHU po ket mai-register mi ti yakap ken maited mi matdayjay batog na nga serbisyo para kanyada. Iti kalkalpas ng State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos, inbida na ti yakap program ti gobyerno nga dadapay ang napalawa ti sakop na. Daig ng maagap ang masipag. Ito ang layunin ng ating yakap program. Ilayo ang Pilipino mula sa sakit at tugunan ng maaga ang nagbabadyang karamdaman. Sa taong ito, 4.5 milyon na ang nakapagpatingin mula sa 25 milyong Pilipino nakarehistro sa programang ito. Hangad natin, mas maraming klinika pa ang makakasapi sa yakap upang mas marami pa ang pagpipilian ng ating mga mamamayan. Sa kaugnay nitong gamot program, ang membro ng PhilHealth ay makakakuha ng kailangang gamot mula sa mahigit 2,000 accredited na provider. Ang bawat membro ay may benefit limit pa na 20,000 piso kada taon. Ngayon, 75 na ang makakalagang gamot na kasama sa listahan ng programang ito. Meron diyang antibiotic, laban sa asma, alta presyon, kolesterol, para sa diabetes, sa ubo, lagnat, at iba pang mga sakit na kadalasang nararamdaman. Napalos ti panagyaman dagiti residente ken ti barangay council iti panakaidanon dagiti na dumaduma serbisyo kadakwada. Agyawan kami sir time may dati barangay. Ti pagsyatan na sir ket da kami aglalo kanyami dito sa atan ket da kam ti adayo nga parte ti sentro ket idanon damit kada kami dito ti serbisyo medikal ket adumet apo ti pag syatan na ken pagimbagan mita idanon pa yan ti RHU kada DOH kas damit ti PhilHealth dagiti serbisyo kas kuma iti yakap nga program sapay kumaapot agtultuloy latta dati nga programa iti gobyerno no dumanon latta iti serbisyo iti barbarangay tayo. Namnamaindang agtultuloy dito ang programa amang iti pangalag-anan dagiti residente ken may kanimportansya ti salunat ti tunggal maysa. RG Lorenzo, Balitang Solidort.